tag tus li na, tej nam niam mej neeb los quaj, Nkauj Hnub los quaj, Ntsiab Nag los quaj na. Tus nais ej no quaj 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 qhov muag liab tag. Yuav quaj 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 tsis zoo nkauj tag li os qhov muag. Niam mej neeb quaj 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 li thiab na. Ib ob peb. Mas thaj mus hauv tsev mas mus ces koj hauv tsev lawm. Laj mem khiav mem, khiav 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 khiav. Ntshe koj quaj los ntshe na. Li koj los los kiag. Ib ob peb. Koj quaj dab tsi na? Pom dej, pom dej. No khiav khiav. Pom dej nyob pem iav twg cas. Ob me ntxhais tuaj mus ntawd los los hais no los nej tsis hais li. Los sab nraud los me ntsis, sab nraud los me ntsis los. Nej sib sib tham nej mas. Ib ob peb. Los los los. Ntawm koj los, ntawm koj los. Sib so koj mus los los ib ob peb. Me ua li me, ua li na koj los los tsis hais los na nej na. Tsis yog nej twb pom ntawd nej teb los mas nej. Hais kom laj. Laj laj laj, ua siab laj, ib ob peb. Me luag es. Txhob luag me. Laj, qhov.